بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده يا رب العالمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. Sabellum alanjuttaghi dâ' ka pamaosan, parlo kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto aneggessaghi bahwa kètab ka'dinto bânnè kètab Minhajul Qawim. Minhajul Qawim nèka syarana. Èngghi ka'dinto karangna Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Ka'dinto kètab mon ca'na na' embâ', na'-kana' ngoca'aghi Bafadhal. Aslina kètab nèka èkennal kalabân Masailut Ta'lim, otabâ jhughân èkennal kalabân Al-Mukhtasarul Kabir, otabâ sè cè' biyasana neng è cètakan Indonesia èkoca'aghi Al-Muqaddimatul Hadramiyah. Dhâddhi ka'dinto lowarra, dâlemma Minhajul Qawim. Èkarang sareng Al-Allamah Abdullah bin Abdurrahman Bafadhal Al-Hadrami. Nèka nyamana Bafadhal, yakni Muhammad bin Fadhal. Maka èkoca'aghi Bafadhal. Padâ bân Ali Ba'alawi, Ali Ba'alawi, bân laèn samacemma. Ka'dinto Minhajul Qawim dâlemma. Lambâ' ka'dinto ta' maos Minhajul Qawim. Aslina sareng rèng seppo pakon maos Minhajul Qawim. Orèng parèksa napa sè èkamaksod lakar Minhajul Qawim, napa ka'dinto Al-Muqaddimatul Hadramiyah. Coma manabi èkèr-pèkkèr, majlis sè apangghiyâ 3 bulân sakalè nèka ta' patot nyambi maca syarana. Urusan ta' pa'-dâpa'. Dhâddhi sè patot lakar maos ghi sejenis matan bân laèn samacemma. Sè kaulâ bân panjhennengngan ghi syarana nèka tinggal dilewati, coma èpamaso' ghâ' dhi'-dhiddhi' akadhi sè biyasa. Ma'lè bahasana lo' monoton cekka' neng è ka'iyâ. Sèttong pembahasan manabi I'anah ka'dinto otabâ ghi la Fathul Mu'in saos nèka la matang ka'dinto alè'-palè' neng è ka'iyâ ta' dhuli ngallè. Kaulâ bân panjhennengngan dâpa' è dâlem pembahasan sifatis shalah. Sèfat shalat sè saharussa kaulâ bân panjhennengngan laksana'aghi. Dâpa' dâ' ka ats-tsamin, dhinèng sè nomer bâllu', dhâri rontodan sèfat shalat sè kaulâ bân panjhennengngan kodhu kaonèngè, al-julusu bainas sajdataini, panèka toju', nèka ats-tsamin nèka dhâri arkan, dhâri arkanis shalah. Ats-tsamin, furud. Neng ka'dinto ghi arkan. Ats-tsamin, dhinèng sè nomer bâllu' dhâri furudus shalah, al-julusu bainas sajdataini, panèka toju' è antarana duwâ' sojudan. Al-julus bainas sajdataini, panèka toju' è antarana duwâ' sojudan, yakni è dâlem setiap raka'at bâdâ duwâ' sojudan, nga'-tengnga'anna ka'dinto julus. Wa syartuhu at-tuma'ninatu, bân dhinèng syaratta èngghi julus. Sè pas èssa'a, èkoca'a essa rukun ka'dinto. At-tuma'ninatu panèka tuma'ninah. At-tuma'ninatu panèka tuma'ninah. È adâ' marè èbahas, lambâ' ka'dinto bâdâ orèng asolat. Èoladi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra, pan marè asolat ka'dinto sareng Rasulullah èdhâbuwi, "Sholli fa innaka lam tusholli." Solat, bâ'na ghi' ta' abhâjâng. Asolat polè. Marè polè èdhâbuwi sampè' tello kalè. Ta' bisa polè malebbi ghântheng. Bhunten Rasulullah, pas Rasulullah angèsowaghi dhâri bâ'na mon abhâjângnga dâ' nèka, dâ' nèka sebbhuttaghi, sampè' dâpa' dâ' ka akadhiyâ ka'dinto. "Tsummarfa' hatta yatma'inna jalisan." Bân laèn samacemma. "Tsummarfa' hatta yatma'inna." Maka dalam mazhab Asy-Syafi'i, lafal hatta yatma'inna ka'dinto menjadikan rukun. Tuma'ninah itu termasuk rukun daripada salat. Bâdâ ka'dinto ta' maso'aghi rukun. Bâdâ akadhi Fathul Qarib ka'dinto, rukun sholat 17, ka'dinto tuma'ninah èmaso'aghi ka rukun. Di sè nomer sekian ka'dinto saompamana i'tidal, marè i'tidal, sè nomer selanjutnya nèka, ka'dinto èbitong 13. Nah, èbitong 13, maka tuma'ninah nèka otomatis dhâddhi syarat. Syarat essana rukun. Ala kulli hal, ka'dinto padâ secara praktek. Wa syartuhu at-tuma'ninatu. Tantoèpon tuma'ninah akadhi sè biyasa neng è adâ', èngghi ka'dinto as-sukun ba'dal harakah. Diam setelah bergerak bi qadri subhanallah. Akadhi biyasa. Wa alla yutawwilahu walal i'tidalah. Bân kodhu ta' malanjhâng pasèra mosolli, hu dâ' ka al-julusa walal i'tidala bân bhunten, ay wa alla yutawwilal i'tidal. Bân bhunten jhughân i'tidal. I'tidal padâ jhughân ta' malanjhâng. Nèka è dâlem mazhab Asy-Syafi'i èistilahaghi, èkoca'aghi ruknun qasirun, rokon sè pandâ'. Karna rukun sè pandâ', maka ka'dinto èkoca'aghi ta' ollè èpalanjhâng, ta' ollè èpalanjhâng. Manabi pas maksa malanjhâng, maka bisa bhâtal. Kalabân catetan, lanjhângnga ka'dinto manabi i'tidal padâ bân fardhona orèng manjheng. Palèng fardhu orèng manjheng maca sorat Fatihah. Ca'-bâcaan sè manjheng ka'dinto, salaènna Fatihah kan nèka sonnat kabbhi. Umpamana maca Fatihah, saokoran Fatihah manjheng nèka neng i'tidal nèka dhâddhi bhâtal. Manabi neng sojud, lo' akiyasaghi dâ' ka Fatihah, karna hai'atta i'tidal manjheng kiyas dâ' ka Fatihah, hai'at sojud ka'dinto hai'atta dâlem toju', maka èkiyasaghi kalabân tasyahud akhir. Dhâddhi i'tidal ka'dinto lanjhângnga sè mabhâtal è dâlem as-sahih fil madhhab Syafi'i, èngghi ka'dinto manabi è dâlem toju' bainas sajdataini kodhu ta' lebbi lanjhâng dâri tasyahud akhir. Tasyahud akhir dhu fardhona sarta maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bânnè paghenna' kabbhi, bhunten, kala' dhu fardhona. Maka ka'dinto dhâddhi bhâtal. Coman ka'dinto mongghu olama, sè olama ka'dinto angata'aghi duwâ' rukun nèka ruknun qasirun. Duwâ' rukun nèka duwâ' ruknani qasirun. Karna è dâlem mazhab Syafi'i dhibi', bân ka'dinto jhughân pendapat kowat, è dâlem kitab Umdatul Mufti wal Mustafti jelassaghi adâ' è dâlem bhâjâng dhiyâ istilah duwâ' rukun qasirah bân tawilah adâ'. Mè' saka'dinto, adâ' dalil dâri Ghustè Kanjeng Nabi sè nebbhuwaghi, "Hadza ruknun qasirun, wa hadza ruknun tawilun." Adâ'. Coman olama sè adhâbuwaghi nèka qasirun bân tawilun ka'dinto ajhelling dâri tojjhuna. Apa tojjhuna julus? Apa tojjhuna i'tidal? Ka'dinto idzil qasdu bihima al-fasl. Tojjhuwân lakar kaangghuy mamisa. Maka ka'dinto èkoca' mon mamisa ya ta' kèra abit. Coma mon abi' ajhelling hadis-hadis dâri Ghustè Kanjeng Nabi ketika malanjhâng dâ' solat, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu samalem, ka'dinto hadis sahih. Dalam Riyadhus Shalihin lagi ka'dinto tawangghi bahwa Rasulullah salat malam ka'dinto è dâlem ruku', è dâlem i'tidal, è dâlem nèka padâ jhâng-lanjhâng kabbhi. Maka è dâlem kitab Umdatul Mufti wal Mustafti ka'dinto, beliau lebih mengunggulkan dhâbu sè adhâbuwaghi tadâ' istilah. Coman ketidakbagusanna atau bânnè tidak bagus. Kakorangan dâ' ka orèng-orèng sè kal-nakal ngadân ghulâ mon la tadâ' qasdun, napa nyamana, tadâ' istilah ruknun qasirun bân tawilun, nèka kakoranganna ketika ta'akhur an thalathati arkanin tawilah. Kan bâdâ orèng ka'dinto è dâlem solatta nèka ma'dzur. Imam nèka la dâpa' ka para' sojudda, abâ' nèka ghi' ta' marè maca Fatihah. Imma karna orèngnga ka'dinto bâk malarat otabâ laèn samacemma, maka ka'dinto wis tello' rukun nèka langsung èbitong. Karna la èanggep padâ secara rukun. Nèka kakorangan. Ya, kita ngambil sè biyasa kaulâ bân panjhennengngan, sahih kita, alla yutawwila. Dan cocok ka kita. Mon parlo terro pandâ' kabbhi, wah, samangkèn nèka bâdâ pelaturan, terro jhâ' jhâng-lanjhâng. Walal i'tidal jhughân i'tidal. Coman ka'dinto èkabâlâ, karna zaman mangkèn ka'dinto, zaman è ka'dinto informasi ka'dinto pon paddhâng ghâmpang. Khilaf ulama ka'dinto tor kadhâng èkabâlâ malè ta' dhâddhi tokar. Bânnè kaangghuy èsoro toro'. Malè ta' dhâddhi tokar, pan ngatèla' orèng ka'dinto jhâ' takerjhât, jhâ' takerjhât. Aju bâdâ sè pendapat sè ngollèyaghi. Akadhi bâdâ video Anu, orèng hojang sonnat ketika, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ketika orèng itu parappa'na khutbah, imam parappa'na khutbah, ghi' hojang sonnat, dâ' remma ya hojang sonnat, jhâ' rèya la maso' ka rukun, laèn samacem. Dhâddhi, nyala'aghi parkara padahal ka'dinto dâlem kètab la kala pagghun sonnat. Tahiyatul masjid pagghun sonnat. Dhâddhi, wajib kan karo èpakon paceppettan dâlem sonnat. Dhâddhi, ini kata kerja. فلو رفع فزعا من شيء لم يكف وألا يقصد غيره. Bân kodhu ta' asajjhâ pasèra musalli غيره dâ' ka salaènna ka'dissa' èngghi sojud. Contona, فلو رفع, maka lamon angangka' pasèra musalli فزعا karna takerjhât من شيء dâri sèttong-sèttong, لم يكف, maka ta' cokop ponapa ka'dissa' èngghi julus, bânnè sojud, julus. وألا يقصد غيره, bân kodhu ta' sajjhâ musalli غيره dâ' salaènna julus. Dhâddhi kodhu èkasajjhâ jhâ' kèng entara toju'. Nyamana rèng solat itu kodhu èkasajjhâ. Bânnè kèng takerjhât, pas tatoju', dhâddhi pas ta' toron polè. Bâdâ tor kadhâng orèng ka'dinto takerjhât, imma neng è ruku', kabbhi orèng nèka kodhu asajjhâ jhâ' toron, jhâ' alako bân laèn samacem. وألا يقصد غيره, bânnè kèng takerjhât jâgâ, pas ta' èterrossaghi. Mon pas kèng takerjhât ketika itu abâli polè, baru ka'dinto pas alako dâ' ka julus toju' è antarana sajdataini. Dhâddhi rukun sè nomer bellu' ka'dinto julus toju' è antarana duwâ' sujudan sekaligus sareng tuma'ninah. التاسع, dhinèng sè nomer sanga', التشهد الأخير, panèka tasyahhud sè din-budin. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "قولوا," ngoca'a bân kabbhi, "التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله," seterusnya. وأقله, bân dhinèng palèng sakonè'na ka'dinto tasyahhud akhir. Tasyahhud èkala' dâri syahadat, cuman ka'dinto istilah langsung khusus. التحية لله, dhinèng sakabbhânna tahiyyah. At-tahiyyah ka'dinto penghormatan. Orèng ka'dinto manabi entara tatemmo bân orèng laèn ngolok salam nèka artèna ngormat kalabân cara adu'aaghi. Orèng Islam nèka ngormat ka orèng laèn kalabân cara adu'aaghi. Mon ngolok salam, mungkin jawab, wajib hokomma ngolok salam. Maka èdhâbuwâghi, "وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها." Mon ta' bisa sè lebbi bhâghus, pabâli bhâi. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Kèng èanjurraghi, "Waalaikumsalam warahmah," tambâi. Èanjurraghi. La, at-tahiyyatu lillah nèka pangakowan dâri zat kaulâ bân panjhennengngan bahwa sakabbhânna penghormatan ka'dinto kagunanna Allah. Hakikatan nèka kagunanna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani, أنه مالك لجميع التحيات من الخلق. Penghormatan. Abri hadiah kan itu penghormatan. Tahiyat. سلام عليك أيها النبي, dhinèng kadamaian alaika. Panèka moghâ tèbâ'â ing attasè ajunan أيها النبي, ènga' ajunan Nabi, ورحمة الله bân dhinèng, yani jhâ' sakènga èanyowaghi, ورحمة الله bân rahmatta Allah, وبركاته bân bânnya'-bânnya' kabaroka'anna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat dâri ajunan Allah, kabellasan sè èkamaksod ka'dinto, ghi' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' bu-ambu hakikatta kèng parnyo'onan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bâgiyân dâri kaulâ bân panjhennengngan nyellem dâ' ka rahmatta Allah sè èparèngaghi dâ' ka Kanjeng Nabi. وبركاته bân kabaroka'an, yakni ziyadatul khair, atambâna kabhâghusân. سلام علينا, dhinèng kadamaian alaina panèka moghâ tèbâ ing attasè kaulâ sadhâjâ, وعلى عباد الله الصالحين, bân ing attasè bânnya'-bânnya' kabulâna Allah, as-salihina sè padâ bhâghus kabbhi. Ka'dinto dâlem hadis èjellassaghi bahwasanya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapangghi pertama kali sareng ajunan Allah ketika Isra wal Mi'raj, ajunan Rasulullah adhâbu, "At-tahiyyatus shalawatut thayyibatu lillah." Èjâwâb sareng ajunan Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Maka Kanjeng Nabi pas nambâi ka'dinto, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Kalimat perbicaraan ketika tapangghina ajunan Allah sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ènto èsabâ' è dâlem solat. Sè biyasa ghuru-ghuru kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngabâlâ bahwasanya Hal ka'dinto menjadikan bukti dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan bahwa orèng Islam èpakon andi' ta'alluq, èberri' keinginan sareng Ghustè Kanjeng Nabi, ata'alluq kalabân kabulâ-kabulâna Allah as-salihin. As-salih ka'dinto orèng ka'dinto al-qaim bi huquqillah wa huququl ibad. Orèng saleh ka'dinto artèna malaksanakan napa sè parlo èkalako bi' abâ' kaangghuy bhendher dâ' ka Allah, bân alaksana'aghi tugas-tugas abâ' kaangghuy bhendher dâ' ka manossa. Patang tolong antara manossa bâru' saleh. Ta' bisa saleh ka'dinto kalabân ibadah malolo. Saleh ka'dinto kodhu al-qaim bi huquqillah wa huquqil ibad. Dua. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Anyaksèyaghi kaulâ dâ' sangghuna kalakowan panèka tadâ' pasèra Pangèran sè patot èsembhâ kalabân sanyatana angèng ajunan Allah, wa anna Muhammadan bân saongghuna pasèra Nabi Muhammad Rasulullah panèka utusanna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè parlo dhâddhi catatan, ka'dinto wa tusytaratu muwalatuhu, bân èsyarataghi ponapa muwalah. Ros, napa muwalah? Dhuliyan. Dhulina, ghi, dhuliyan nèka bânnè soro paghâncang, tapè jhâ' pegghâ' antarana bâcaan ka bâcaan kalabân okoran sè èangghep lanjhâng. Padâ bân maca Fatihah. Napa, dhulina èngghi ka'dinto, èngghi maca tasyahud akhir. Wa ayyakuna bil arabiyyah, bân kodhu bâdâ ponapa tasyahud akhir bil arabiyyah panèka kalabân bhâsa Arab. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng ka'dinto ta' ngangghuy bhâsa Arab, maka ka'dinto ta' sah. Kecuali orèng ajiz. Sèra orèng ajiz ta' bisa ca' Arab polè. È dâlem kètab kan èjellassaghi, manabi orèng èto ta' onèng ca' Arab sakalè, ajhâr. Sampè' dâpa' dâ' kokoran ta' buwâ' solat kecuali kodhu asolat, wis la ocol kalabân terjemana, mon bisa nerjemma. Kèng nerjemana jhâ' lebbi'i dâri jib-wajib. Ini nerjemah salamullahi, salamun alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèka palèng sakonè' tantoèpon riwayat hadis yang membicarakan tentang tahiyat akhir ka'dinto lafalla nèka sekitar pa'-empa'. Manabi terro onènga sampèyan, akadhi sè biyasa palèng samporna sè èkala' dâlem mazhab Syafi'i, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," nèka èsebbhut è dâlem kètab Adzkar karanganna Imam Nawawi. Dâlem Adzkar itu èsebbhut riwayat-riwayat hadis, lafal sè ngangghuy naè' padâ kaulâ bân panjhennengngan è dâlem du'a iftitah. Du'a iftitah ka'dinto sekitar bâdâ lèma' bâcaan sè warid dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Ghi sè biyasa kaulâ bân panjhennengngan ngala' sè biyasa èpondhut sareng Imam Ghazali. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wajjahtu wajhiya lilladzi, dan seterusnya. Itu èkala' sareng Imam Ghazali. Bilâ neng è Arab itu sè bânnya' ka'dinto tasbih, sè bânnya' sè èangghuy dâri hadis, sè dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain samacem. Maka ghi nèka padâ dâri ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu ta' masalah akadhi tahiyat akadhi ka'dinto. Cuman, nèka ngala' riwayat hadis sè palèng sakonè'. Mon la nèka dâpa', ya wis la cokop. Karna ka'dinto akadhâ'â rukun, maka tahiyat kodhu akadhi ka'dinto. Kèng sè parlo cè' èkafaham bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, karna ka'dinto bahaya bân biyasa terjadi. Setiap rukun qauli, setiap rukun qauli, baik ka'dinto Fatihah otabâ ka'dinto tahiyat akhir, ka'dinto kodhu isma'u nafsi. Karna sè èkoca'aghi qira'ah ka'dinto ayyusmi'a nafsahu. Èpakèdhing dâ' ka kopèng, dâ' ka abâ' dhibi'. Maka ka'dinto èsebbhuttaghi, "Wa yushtaratu ri'ayatu hurufihi wa tasydidatihi." Akadhi neng è Safinana. Huruffa kodhu kalowar, tasydidda kodhu jhâ' bâdâ tasydidda. At-tahiyya. Sakèng ngastètèna orèng maca Fatihah sampè' macana tal-mental. Nèka rèng Madhurâ sè bânnya'. Sampè' sakèng ngastètèna kan mon è dâlem Fatihah, enga' lo tasydidda jhâ' pèlang. Sakèng dâ' nèka, at-tahiyyatu sampè' dâ' nèka. Enten, neng Arab ta' dâ' nèka kèya maksodda. Kèng kita terjebak è dâlem napa sè bâdâ è dâlem Safinah. Akhèr terjebak neng kali. Wal i'rabul mukhillu bil ma'na, jhâ' sampè' i'rab sè nyebbhâbbhâghi rosak ma'nana. Nah, lambâ' dâri an'amta pas èbâca an'amtu, ma'na laèn, i'rab rosak. Mon alhamdulillah, kan itu secara bacaan kan itu mungkin, tapè ka'dinto dhâbuna ulama pun, atau alhamdulillahu, Umpamana bânnè alhamdulillah, ka'dinto ta' marosak dâ' ka ma'na. Termasuk dalam ka'dinto, salamun, pas ngoca' salaman alaika seumpamana. Ka'dinto ta' masalah. Wa isma'un nafsi. Nèka sè, karena dhân kaulâ ghi' kana' biyasa dâ' nèka. Biyasa, lebbi roto buru nyong abbalan lambâ' nèka. Iyâ kèng la abhâjâng la, kadhâng huruffa ta' jelas. Jhâ' orèng maca Qur'an, orèng è dâlem kètab nèka, bâ' èkoca'a hokom ollè ghânjhârân bâdâ orèng ajhândhing ka Qur'an kèna kabbhi. Nèka bânnè qiraah, qiraah ka'dinto kodhu kalowar. Dhâddhi isma'u nafsi nèka qiraah, wal qira'atu fi ahli qu'udin, qu'udin tata'ipun. Al-ashiru al-qu'udu fit tasyahhudil akhiri. Panèka atoju' neng è tasyahhud sè akhir. Contoèpon, manabi mampu, manabi ta' mampu, èbahas è dâlem bab kata'mampuan. Al-hadi asyara, al-hadi asyara, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahu qa'idan. Panèka ngatorraghi maos shalawat ing attasè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'dahu samana tasyahhud akhir qa'idan halè toju'. Tantoèpon padâ, maka neng è catatan è dâlem akhèrra ka'dinto èjellassaghi bahwasanya syurutus shalah, wa syurutus shalati syurutus tasyahhud. Syarat maos shalawat ka'dinto pas bân syarat maos tasyahhud. Jadi kodhu isma'u nafsihi, ènga'è tasydid, jhâ' bâdâ khata'un fil i'rab atau al-mukhillu bil ma'na. Bân samacem. Wa aqalluha, bân dhinèng palèng sakonèng maos shalawat panèka lafal, "Allahumma shalli ala Muhammad, au ala rasulihi, au ala nabi." Allahumma, ya Allah, shalli, moghâ ngatorraghi shalawat ajunan, ala Muhammad, ing attasè Ghustè Nabi Muhammad, au ala rasulihi, otabâ ing attasè rasul Nabi Muhammad, au ala nabiyyi, otabâ ing attasè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ala Ahmad, bhunten, ta' cokop. Au alaihi, ka'dinto ta' cokop. Bahkan è dâlem khutbah, ulama itu masorè, mon sampèyan kan, termasuk dari syarat khutbah ka'dinto, atau rukun khutbah, ka'dinto kodhu maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallam, nèka ta' ollè ngangghuy dhamir. Allahumma shalli alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Walaupun è adâ' sampèyan marè akadâ', kodhu nyebbhut ala Toha, ala Nabi, ala napa, bân samacem, kodhu nyebbhut dâ' asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coma sè dhâddhi catatan, ka'dinto dhâddhi perdebatan kong-langkong dâ' ka orèng-orèng Wahabi. Biyasana kita manabi maos shalawat kan, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Ulama è dâlem ka'dinto bâdâ dua kaidah sè bhender. Sèttong ka'dinto dhing Wahabi. Dhâddhi tello' pendapat dhing Wahabi la ta' osa toro'. Dua kaidah nèka bhender. Al-adab muqaddamun alal amr atau al-amr muqaddamun alal adab. Nèka khilafun bainal ulama. Napa adab kaadâ'? Tapè secara kaidah, dhâbuna Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti ka'dinto, al-ittiba'u muqaddamun alal adab. Dâ' remma. Engko' cong tèdâ'aghi cèthak, yâ cèthak. Pagghun kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' kènè soro nèddhâ, iyâ la tèddhâ, bânnè tatakrama nyamana. Bânnè tatakrama. Coma sè èikuti bi' ulama kita ka'dinto dalil hadis. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu dhâddhi imam sareng Rasulullah. Kadhâddhi imam, pas dâteng Rasulullah. Rasulullah èpapa, sè songkan-songkan sèdhâ gitu. Èpapa Sayyidina Rasulullah, alèngghi Rasulullah toju'. Sayyidina Abu Bakar nyorot, èberri' isyarat sareng Rasulullah, pagghun nyorot. Dhâddhi al-ma'mumun ya'tammuna bi Abi Bakar, wa Abu Bakar ya'tammu bi Rasulillah. Ma'mum sakabbiyanna dâ' ka Abu Bakar, Abu Bakar ma'mum dâ' ka Rasulullah. Akhèrra èdhâbui sareng Rasulullah, "Apa bâ'na jhâ' bi' kaulâ berri' isyarat soro neng-neng?" "Ya Rasulullah, ma libni Abi Quhafa yataqaddamu ala Rasulillah." Ana' Abu Quhafa kadhâ' sareng ajunan Rasulullah. Maka ka'dinto sè kemudian bahwasanya ulama itu nambai sayyidina, karena termasuk ngormat Kanjeng Nabi nambai sayyidina. Manabi Syekh Said Ramadan Al-Buti ka'dinto termasuk sè ngala' dâ' ka kaidah. Mon lafal ka'dinto warid dari Rasulullah, ta' osa tambai. Karena kita kèng noro' Rasulullah, al-ittiba' bahasa. Ta' osa tambai. Napa lafal sholawat sè warid Rasulullah? Sholawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim. Nèka adâ' sayyidina. Termasuk hadis riwayat kaifa na'rifu "Assalamu alaika ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik?" "Qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Kaulâ kèng ngabâlâ, bânnè soro noro' Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ pagghun noro' dâ' pendapat ulama-ulama Azhar bân laèn samacemma sè adhâbuwâghi, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," termasuk ulama-ulama Mekkah, Hijaz. Nèka nambâi ulama-ulama kita sè neng Hijaz, maksud. Nèka, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Bahkan ghuru dân kaulâ Syekh Muhammad, sakabbhiyânna tolèsan kaangghuy Imam Nawawi dâlem kètab sè ta' nambâi Sayyidina, ka'dinto bitakdiri Sayyidina, karena la ma'ruf, cè'. Ala kulli hal, ka'dinto perbedaan. Apa èngghi perbedaan antara ulama nèka sahih. Manabi kètab dân kaulâ maos dhibi' dâlem Al-Ushul Tsalatsa karangan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nèka ngoca'aghi, sè nambâi Sayyidina jiyâ tandhâna orèng sufi, jiyâ ta' bhendher, sala. Adebat akhèrra bân orèng sufi, takerjhât kaulâ neng è Al-Qur'an, Allah dhibi' kan Sayyidina nèka èangghuy ka Allah malolo, jiyâ. Ca'na mereka mangkana koca'aghi, nyebbhâbbhâghi musyrik napa laèn samacemma. Pas neng Qur'an Allah adhâbu dâ' Nabi Harun, "Sayyidan wa hasura." Takerjhât bân èkaloppaè jhâ' neng ayat dhibi' bâdâ dhâbu dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana sayyidu waladi Adam wa la hasr." Manabi neng hadis ka'dinto bânnya' è dâlem peperangan ka'dinto. Wah, jiyâ ta' kellar bâdâ sasoyan, kan secara kaidah ngangghuy sasoyan. Nèka, mon teppa' neng Al-Qur'an takerjhât. Mungkin pernah terjadi. Ats-tsani asyar. Dhinèng rukun sè nomer 12, assalamu panèka ngolok salam. Dhâddhi, kodhu ngolok, "Assalamu alaikum." Karena ka'dinto rukun, kan, neng salam pertama itu kan termasuk rukun. Karena ka'dinto rukun qauli, maka tetep kodhu ayyusmi'a nafsu. Maka ka'dinto pakenga, wa yushtaratul muwalatu baina salam wa alaikum, baina assalamu alaikum wa ayyusmi'a nafsahu. Kodhu pakenga dâ' ka. Anapa mè' èpakenga' malolo ka'dinto? Karna dân kaulâ ngarassa'aghi rassana. Bânnya' sè padâ bân kaulâ lambâ' ghi' abhâjâng ka'dinto. Ongghuna kabbhi nèka ongghuna bâdâ. Kèng ru-kaburu bân laèn samacemma. Ta' hadir sama sekali. Langkong-langkong parappa'na ta' fokus pèkkèran bân laèn samacemma, kadhâng la ongghuna kabbhi. Dân kaulâ ghi' cè' asokkora, mon kaulâ bân panjhennengngan marèna salat Jumat nèka ghi' bâdâ salat dhuhur akadhi biyasa. Salat dhuhur ka'dinto asllina lil ihtiyat, kaangghuy ngastètè. Menurut mazhab Syafi'i, neng sèttong kampong ta' ollè bâdâ duwâ' masjid. Walaupun fatwana Syekh Ismail Zain Al-Yamani ollè. Fatwana kalabân dalil-dalil sè kowat sè èangka' sareng beliau. Cuman kemudian di antara solusina nèka bhâjâng dhuhur nèka èlalampa'aghi dâri Syekh Syamsuddin. Syekh Syamsuddin ka'dinto èangghuy sareng Mbah Imam lambâ' neng è ka'dinto. Ghi, mon ka'dinto lambâ' ghi pagghun dâ' Syekh Syamsuddin. Mon dân kaulâ, ghi' pala alako ka'dinto, niyat ngodâ'â. Tako' bâdâ lambâ' sè kal-nakal ka, waduh, ghi' kanang kal-nakal ka, canggih buru, abhâjâng la ta' ètemmo bârâ' tèmor, ta' teppa'. Niyat ngodâ'â. Ghi' bânnè soro niyat ngodâ'â, kan. Tako' enga' lambâ' padâ nakal, dâ' nèka la nyambi niyat ngodâ'â. Ats-tsalitsa wa aqalluhu, bân sè palèng sakonè'na assalam, "Assalamu alaikum," panèka dhâbuwâghi, "Assalamu alaikum." Maka kaangghuy halal, maka tahrimuhu at-takbir wa tahliluhu at-taslim. Dâ' remma tahrim maharam, pan orèng maso' dâ' ka solat nèka la haram adâ' kandhâ'ân, haram ngakan, dhâddhi haram. Maka èkoca' takbiratul ihram. Ats-tsalitsa asyara, dhinèng sè nomer 13, at-tartibu, panèka tartib. Dâ' remma tartib, napa sè è adâ' ghi' pakadâ', jhâ' pon lambâ' ghi' sabinana sè è budi pakabudi. Fa in ta'ammada, maka lamon nengnget pasèra orèng tarkahu dâ' anèngghâl tartib ka an sajada kadhiyâ kodhu asojud orèng qabla ruku'ihi, sabellum aruku'na orèng, batalat shalatuhu, maka batal ponapa solat orèng, jhâ' la nyamana nengnget. Nengnget nèka berarti en-maenan. Tala'ub bis shalah, Nabi. La onèng jhâ' rukun ruku' ka'dinto kaadâ'ân, pas èlanggar. Nengnget, batal. Tapè sabhâligghâ, wa in saha, bân lamon loppa pasèra orèng, kèng loppa dâri tartib ka'dinto. Fama ba'dal matruki laghun, maka dhinèng kalakowan ba'dal matruki, sè samarèna ètinggal, laghun, panèka kasiyâ-siyâ, jhâ' rèng nyamana kodhu tartib. Mon bâdâ ta' tartib, samarèna ghân kamma ghân ta' tartib, nèka pas ta' èbitong. Contona, bâdâ orèng tang ghellâ' ghi' ta' aruku' langsung asojud. Ya wis, marèna toronna ka bâbâ nèka laghun kabbhi. Marèna dâri ruku' nèka, ghi' ta' aruku', kodhu aruku' kaadâ'. Sè terro ta' lakona. Nèka ka-sia-sia, yakni ta' èbitong. Lo' sa. Fa in tadzakkara, maka lamon enga' pasèra musalli qabla an ya'tiya bimitslihi, sabellum makodu madâteng atau alako pasèra musalli bimitslihi kalabân saumpamana matruk, ata bihi, maka alaksana'aghi musalli bihi kalabân ka'dissa' èngghi matruk. Bâdâ orèng can ghellâ' anèngghâl ruku', asojud. Marè asojud, toju', marè toju', asojud polè. Ngaghâ ongghâ, "Lho, engko' ghellâ' ta' aruku'." Karna ghi' ta' dâpa' ka ruku' polè, ya wis, ata bihi. Abâli entar ka ruku' langsung. Orèng ka'dinto, yakni manjheng pas langsung aruku'. Langsung aruku'. Anapa mè' sè ka'dinto? Karna sakabbhiyânna nèka ta' ètong-bitong. Sojud ta' essa, toju' ta' essa, malaghun ka'dinto, yakni la ta' èbitong, ta' essa. Ata bihi. Wa illa, bân lamon bhunten, ai wa in ya'ti bimitslihi, mon la dâpa' dâ' ka sapadâna. Tammat bihi rak'atuhu, maka samporna bihi kalabân mitslihi rak'atuhu, ponapa raka'atta ka'dissa' orèng. Bâdâ orèng neng raka'at partama ta' aruku'. Asojud, marè sojud, toju', pas jâgâ polè, maca Fatihah polè, pas sampè' aruku' polè. Iyâ, nèka bitong raka'at partama, Pak. Berarti raka'at partamana samporna samangkèn. Nèka sè èkoca'aghi, tammat bihi rak'atuhu. Samporna bihi kalabân itu mitslihi rak'atuhu, ponapa. Wa tadarakal baqiyah, bân anyosolè pasèra ka'dissa' èngghi orèng al-baqi dâ' sakarèna, yakni musalli al-baqi dâ' sakarèna, yakni samarèna ka'dinto, mardhuwâ', martello' nèka èkoca' tadarakal baqiyah. La ta' èbitong. Samangkèn, nèka permasalahan laèn. Falau tayaqqana, maka lamun yakin pasèra orèng, fi akhiri sholati, neng è akhèr sholat orèng, tarka sajdatin, dâ' anèngghâl sojudan, sèttong sojudan, minar rak'atil akhirati, dâri raka'at sè din-budin, sajadaha, maka asojud orèng ha dâ' ka ka'dissa' èngghi sajdah, wa a'ada, bân angolang pasèra orèng tasyahhudahu, dâ' ka tasyahhudda ka'dissa' orèng. Bâdâ orèng, "Abu, engko' ghi' ta' asojud ghellâ'." Padahal neng raka'at terakhir, ya wis, mula marè tasyahhud, la para' ngolok salam. La para' ngolok salam pas enga', langsung atasyahhud polè, pas langsung asojud, pas atasyahhud polè. Ghi jelas, karena tasyahhud ta' èbitong can ghellâ'. La jelas nèka padâ kaidana bân ghellâ'. Au min ghairiha. Otabâ dâri laènna ka'dissa' rak'atil akhirah. Au min ghairiha, dâri laènna rak'atil akhirah. Au syakka fiha, otabâ mangmang pasèra musalli fiha è dâlem ka'dissa' rak'ah, napa dâri akhirah napa bhunten. Engko' intina ta' sojud, kèng ta' temmo, sakemma yâ, raka'at mardhuwâ', martello', martello', marempa', lo' jelas. Nabi Dhuhur. Fa in kana, maka lamun bâdâ pasèra ka'dissa' èngghi musalli, qad jalasa, panèka ongghu-ongghu ampon toju' musalli. Walau lil istiraha, bân sanajjân panèka kaangghuy istiraha, hawa lis sujudi, maka toron pasèra ka'dissa' musalli lis sujudi kaangghuy asojud. Wa illa, bân lamun bhunten jalasa, maka toju' musalli mutmainnan, halè tuma'nina, tsumma sajada, maka karè-karè asojud musalli. Mon ta' èpangghi, jhâ' saka'emma-saka'emma, sojudda ka'dinto. Kèng la ta' asojud sakalèyan, maka kodhu toju' ghâllu, jhâ' langsung asojud. Anapa? Karena kemungkinan jhughân nèka sojud sè partama. Manabi sojud sè partama sè ta' asojud, gimana bi, mastè toju', mè' sojud sè partama, neng è raka'at sè partama, raka'at sè nomer duwâ', bisa partama, bisa sè nomer duwâ', maka ka'dinto kaangghuy nyamporna'aghi tartib solat, kodhu bâdâ toju'. Yakni, malè maso' dâ' ka sojud sè nomer duwâ'. Maka, karena mon pas ompamana sè partama nèka sè ta' asojud, maka julussa ta' èbitong. Karena ta' èbitong, maka kodhu jalasa ghâllu mutmainnan, toju' sè tuma'nina'an, mala èkoca' jalsatun baina, atau julusun baina sajdataini, mereka itu pas asojud. Dhâddhi, "Wa illa jalasa mutmainnan tsumma sajada." Jhâ' langsung asojud. Dhâddhi, toju' sè tuma'nina'an, ma'lè, mangkana è dâlemma nèka èjellassaghi ri'ayatan lit tartib. Kaangghuy menjaga tetep bâdâ tartib. Tako' ca'na ghellâ', neng sè èkaloppaè ta' ètemmo, ta' ètemmo ka'dimmana ka'dinto teppa' neng è sè partama. Nèka masalah laèn samangkèn. "Wa in tadzakkara tarka ruknin ba'das salam." Bân lamon enga' pasèra mosolli, tarka ruknin dâ' anèngghâl sèttong rukun, ba'das salami, samarèna salam, Bana ala sholatihi, maka alanjuttaghi, abangonnaghi, abentu'aghi, bana nèka lanjuttaghi. Pasèra musolli ala sholatihi, ing attas sholatta ghi musolli. Ta' osa isti'naf, ta' osa asholat dâri adâ'. Lanjuttaghi bhâi sholatta, tapè manabi rukunna bânnè takbiratul ihram, rukunna bânnè niyat. Mon engko' ghellâ' ta' aniyat, kèna yo ta' aniyat, bhâtal kakabbhi. Engko' ghellâ' ta' takbiratul ihram, bhâtal kabbhi. Tapè mon engko' ghellâ' ta' maca Fatihah, seumpama. Atau engko' ghellâ' ta' asojud, seumpama. Sèngko' ghellâ' ta' asojud. Nèka èkoca' tadzakkara tarka ruknin, sarukun ba'da salam, bana ala sholat. Lanjuttaghi sholat. Kalabân syarat lanjuttaghi sholat, ya wis, nambâi saroka'at aghi. Maksudnya dâri lanjuttaghi sholat. Marè ngolok salam, lanjut saroka'at aghi. Manabi èpangghi, manabi ta' maca Fatihah, nambâ saroka'at aghi. Manabi korang saroka'at, nambâ saroka'at aghi. Mon èpangghi, engko' korang sojud akhir, seumpama. Ya wis, ngacang ghellâ' toju' jalsatun tuma'nina, julusan mutmainnan, marè ka'dinto julus pas tasyahud akhir, pas ngolok salam. Nambâi. Kalabân syarat sè pagghun ta' osa aolang dâri takbiratul ihram polè, ta' isti'naf bhâsana. Mon dâri takbiratul ihram, nyamana isti'naf. Molaè dâri adâ'. In qarubal faslu, lamon semma' al-faslu ponapa pèsana. Pèsana dâri ngolok salam bân ènga'ang dâri jhâ' abâ' loppa sè alako sholat. Sè alako rukun. Lambâ' dân kaulâ ghi' ngajhi Syekh Al-Habib Umar bin Jailani, bin Abdul Hadi bin Al-Jailani ghi' ngajhi itu ketika ka'dinto, kitab Bafadhol. Kita ngaji kitab Bafadhol, jhughân kitab hadis dâ' ka beliau, bân malem Rebbhu, malem Selasa. Riwayat Bukhari, beliau ngangka' dâ' ka hadis sè, ya, beliau ngala' dâ' ka pendapat sè adhâbuwâghi bahwasanya okorna ka'dinto kalabân sè bâdâ è dâlem hadis. Dalam hadis itu kan hadis sè ka'dinto. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sèttong sa'at as-shalat zuhur bân asar berjamaah. Yani marè zuhur, datos-datos pas shalat asar. Lah, ketika shalat asar ka'dinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-shalat dua rakaat. Akhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita bacakan, fasallama, oleh dua rakaat Rasulullah ngolok salam. Faqala lahu Dzul Yadain, "Aqasarta as-salata am nasita ya Rasulullah?" Ajunan asholat ka'dinto ngosor Rasulullah, apa napa sampèyan loppa? "Aqasarta as-salata am nasita ya Rasulullah?" Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lam tuqsar wa lam ansa." Enjâ' ta' èkosor, engko' ta' loppa. Faqala, "Bala, qad nasita ya Rasulullah." Bhunten, ajunan loppa Rasulullah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahaqqun ma yaqul?" Apa bhendher sè èkoca'aghi Dzul Yadain? Qalu, "Na'am." Fa shalla rak'atain, Rasulullah langsung nambâ dua rakaat. Yani lambâ dua rakaat nèka èkoca' bâna. Neng è akhèr, sojud sahwi tantoèpon. Nah, è dâlem keterangan sojud sahwi neng è adâ' dâri empa' atau lèma' asbab sojud sahwi ka'dinto, sakabbhiyânna kalakowan sè lamon ètengnget nèka bhâtal, maka ka'dinto loppana nèka sojud sahwi. Nambâ raka'at, nèka mon ètengnget bhâtal. Bâdâ makmum onèng, imamma nèka aroka'at nomer lèma'. Subhanallah, pagghun, subhanallah. Ta' nèng manjheng makmum. Bhâtal langsung solatta makmum. Mon noro' manjheng. Arapa bhâtal? Karna yakin nambâ. Dâri empa' raka'at, jhâ' dhuhur dâri ennas ka'dinto empa' raka'at, pas sampèyan abhâjâng lèma' raka'at, bhâtal. Nah, main. Imma ngolok salam dhibi' otabâ adântos, dântos imam. Mon imam la marè èpateppa', ka'dinto ta' noro'. Mungkin ta' mèreng otabâ alasan laèn imam bân laèn samacem. Ala kulli hal, beliau ka'dinto ngala' saokoran lafal ka'dinto. Coman, dân kaulâ èanoaghi tako' ghi' malè biyasa èangghuy, bahwasanya bâdâ dâri ulama ka'dinto sè adhâbuwâghi bahwasanya okoranna ka'dinto al-uruf. Wa tul bima zada alaih, sè èkoca'aghi lanjhâng nèka mon lebbi dâri sè terjadi antara perbincanganna Rasulullah bân Dzul Yadain. Bânnya' nèka. Marè ka'dinto wal manqulu, wal marji' fi tulil fasli wa qisarihi ilal urf. Jhelling ka urf. Bâdâ ulama dâri, wa hakar Rafi'i anil Buwaiti, Imam Rafi'i, hikayat dâri Imam Buwaiti bahwa al-faslu tawil sè èkoca' lanjhâng, ma yazidu ala qadri rak'ah, saokoran saraka'at. Bâdâ dâri Abi Hurairah, "Anna at-tawil qadarus sholati allati kana fiha." Saokorna solat. Dhâddhi ka'dinto, bit-abidan sakonè' manabi loppa pas enga', saokoran solat empa' raka'at, nèka sanapa? Saokoran solat empa' raka'at, saponapa ka'dinto bisa yakin. Tapè palèng bhuntenna akadhi dâlem mazhab Syafi'i, noro' dâri Imam Al-Buaiti, sè èriwayataghi sareng Imam Rafi'i, ka'dinto saroka'at nèka ghi' bisa. Okoran saroka'at nèka ghi' koca' ta' lanjhâng. Sè nomer dua, syaratnya, "Walam yamassa najasatan," bân ta' nyèddhing pasèra orèng najasatan dâ' ka parkara najis. Mon la nyèddhing parkara najis, wis, pandâ' semma'ang ta' yar. "Wala yadurru istidbarul qiblah," bân ta' modaratè ponapa mongkorè kiblat. La adhep, karena dalam hadis lain Rasulullah nèka sampai keluar. Keluar. Dâri sastèna solat, keluar, pas èpeddhek sareng Dzul Yadain, terus baru èparèksanè. "Ya Rasulullah, aqasartas sholata am nasita, ya Rasulullah?" Walal kalam, ay wala yadurrul kalam, bân ta' modaratè ponapa al-kalam. Abu Dawud, bahkan Rasulullah ka'dinto. Fa in talal faslu, maka lamun lanjhâng ponapa pèsa'an, ista'nafa, maka ngabiti dâri adâ' pasèra orèng, yakni èangghep batal solatta, solat toro' dâri adâ'. Faslun fi sunanis shalah. Wallahu a'lam.